Ṣaḥit a gma, wellah ar ɛeṭṭleɣ. Ṣaḥit a gma. Ulac walit a weltma. Imdel tawwurt f lḥeqq-iw, yerra lǧib tasarut. Inna zzher-iw amcum i mazal. Yemma ɛzizen. Ad ak-d-yelli Rebbi, ncallah, iberdan. Ncallah ad tafeḍ axeddim akka i k-t-id-qeblen. Ad k-id-isemlal Rebbi d yelli-s n tfamilt. Ad k-igerrzen ddunit-ik. Ad ḥeḍreɣ i zzwaǧ-ik d warraw-ik. Ncallah ad k-ḥeḍreɣ a mmi. Yexṣer. A yemma. A yemma, yuɣal-iyi lehna lehlak-nni. A yemma. Axir a ɛli. Ɛla lxir a mmi. Imqer amer zik i teffeɣ. Turǧa-k, turǧa-k a mmi, tuyes, tuɣal truḥ. Ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ, ɛyiɣ. Lukan d as-yehwi, mačči akka ad ttraǧu ara tt-yawi. Kul ass qqareɣ-as sɛeddi lpirmi. La, la, ayen yelhan, d tukksa n wugur. Neɣ ala a mmi? Atan di lehna. Ruḥ d wayeḍ. Nɛam, ulac wi d-yesteqsan? Ala, ulac. Yili tura i yeffeɣ baba-k. D'accord. Ki kan i neɛna-yam le devis-nni la deuxième dalle. Ah, sahi. Ṣaḥit a tuzyint. Attends. Ur ttagad, ur ttagad. Ṭṭef iman-ik. Lkuraǧ. Aql-aɣ newweḍ-d. Ur ttagad. Ur ttagad, ur ttagad. Compresse. Bistouri. Ɛeslama a ṭṭbib. Ɛeslama-inek. I umuḍin, ça va? Tasaɛet-agi ur t-yuɣ wara. Il est sous anesthésie, akka cwiya d-yekker ad t-tẓer. Yerḥem waldik. Kul ɛam Rebbi. Ur tqelliq ara kan. Ṣaḥit. Dagi i txeddmeḍ ɛni? Ah, dagi. Allah ibarek. Cwiya nouveau dagi ɣur-wen. Mreḥba yes-k ar ɣur-neɣ. Amek i k-qqaren? Nekkini qqaren-iyi Yidir. Tamusni n lxir. Nekk qqaren-iyi Amal. Ay ḥqa, merci pour le geste n ṣṣbeḥ-agi-ni. Ulac deg-s. A tikkelt nniḍen. Ncallah. Iḥqa. Wwin-aɣ-id acirurgien ajdid. Ya, anwa wagi? Ur k-teẓriḍ anwa, ur tettamneḍ ara. Anwa? Ssneɣ. Ah, ḥkiɣ-am déjà fell-as. Win i d-yeǧǧan amkan di lbus. Ur yi-d-qqar ara. C'est pas vrai. Ih, d netta, wellah. Subḥan Allah, le monde est petit, hein. Yerna yettban yelha. Waqila tebdiḍ ad truḥeḍ deg-sent. Mliḥ, wellah. Allô ? J'arrive dans 5 minutes, ad iliɣ dinna ɣer-wen. Cfiɣ ɣef wayen d-nniɣ. Atan. Mselxir a Yidir. Mselxir, ça va ? Ça va, lḥemdullah. Donc, tagi d tameddakelt-iw Meryem. Allah ibarek. Ibarek fik. Enchanté. Enchantée. J'espère yeɛǧeb-ik-id lḥal yid-neɣ. Pour le moment, ça va. Ncallah ad k-in-yeɛǧeb. Akken ad teqqimeḍ yid-neɣ. Ncallah. Ncallah. Wagi d numéro-inu. Ssawel-iyi-d melmi i m-d-yehwa. D'accord, merci. Ɛeslama-k. Ad tselmeḍ a mmi. Ini-yi-d, yeɛǧeb-ak umkan-ik ajdid? Tisaɛet-agi yeɛǧeb-iyi. Yelha. Awi-d ukan. Ncallah tiṭ k-iwalan i k-tḥemmel. Ncallah a yemma, nniɣ-am ur ttqelliq ara. Kul ccedda tetbeɛ-itt talwit. Amek ur tqelliqeɣ ara? Imi ur tqellqeɣ ara fell-ak, iwacu ad tqellqeɣ? Ala kečč a mmi i sɛiɣ. Ṣaḥḥit a yemma. Ṣaḥḥit a mmi. Tɛeṭṭleḍ a yelli, acu kem-yeǧǧan armi d tura? Dayen a yemma, ulac transport, teẓriḍ amek. Lukan i tessawleḍ i Karim, ad d-iɛeddi fell-am, ad kem-id-yawi. Sawleɣ-as, ur yi-d-yerri ara. Yelha-d d ixeddim, ur iban anda t-iḍegger. Ih, yezmer d ayenni. A yelli ttxil-m, ɛawed-as kan asiwel ad nẓer anida yella. Yerbeḥ a yemma. Ay Rebbi trebḥeḍ. Si tura terẓem aqerruy-iw da. Anwa kan i da? Seg uxxam. Eg Rebbi yečča-k tilifun-agi. Lawan-agi ad ɣ-terẓeḍ lqaɛda yecban tagi. Ad tessexsiḍ ad t-rẓeɣ ɣef uqerruy-ik. Yesɛa lḥeqq. Sexsi-t. Iɛǧeb-ak lḥal? Mliḥ. Yerna mačči ala lxedma-agi kan i yi-iɛeǧben. D-qqareɣ kan tella tin fayek tsastiḍ-ak déjà. Susem kan, umbeɛd ad k-d-iniɣ. Awah, ira s leɛqel ay d-tiniḍ, ay d-tiniḍ tura. Ugadeɣ amar ar walu i tqerbeḍ. Awa din ur cukkeɣ ara. Amek tga tagi ihi? Twalaḍ tin i k-id-ikecmen zeg-nni-na? Am akken i nxemmel l'intervention-nni. Tin i kum-qqaren Amal. Ay amcum, déjà tewwiḍ-d isem-is, ah? U yernu teẓriḍ neɣ ala? D taqcict lɛali. Yettban fell-as. Aya. Wagi d nnumiru-inu. Ssawel-iyi-d melmi i m-d-yehwa. Wellah, ceggɛeɣ message. A Ǧamil, ayen akka argaz-nni mazal ur d-yekcim ara? Ah, ula d keččini, atan ukessar-agi kan ddaw uxxam netta d imeddukal-is. Ula d imensi mazal ur t-yečči. Acu k-iḍaɛen? Yaxi keččini teččiḍ, terwiḍ. Ihi ur tecliɛeḍ ara. Allô, bonsoir. Mselxir. Ça va? Ça va, lḥemdullah. La ttṛajuɣ melmi ara d-tsiwleḍ. Ula d nekk si melmi bɣiɣ ad k-d-sawleɣ, meɛna setḥaɣ. Aniɣer i tsetḥiḍ? S lferḥ d ameqqran i kem-ssneɣ. Ula d nekk. Ay argaz, tilifun n Karim yexsi. Oh, nniɣ-am, yir argaz hḍer neɣ qqim, yir ttejra ur tettleqqim. Kker ad tnadiḍ ɣef mmi-k, amar i t-yettaɣen. Imi yella kra t-yuɣen, d ayen d-yewwi s ufus-is. Ihenna-k wul-ik, ah? Ay iḍ yettwaxdem i yiḍes, mačči i ucali. Allez! Ṭṭes ihi. Ṣaḥit mi yi-d-tsawleḍ. S lferḥ d ameqqran ula d nekk i m-d-sawleɣ. Bonne nuit, ar ṣṣbeḥ ncallah. Bonne nuit. Acu kem-iǧǧan a lawan? Tqucceḍ, tuqiḍ-ik ma d kečč i d argaz. Kfan yergazen. Ssus ma k-d-isel baba-k, lḥu-d. Acḥal i d-yekcem urgaz-nni acak? Cwiṭ i yerna deffir-k. Ayen akka, Narimane? Yenna-yi-d iɛreḍ-it umeddakel-is s imensi. Ur m-d-yessawel ara? Amek ay d-yessiwel ula d keččin? Tilifun-is yexsi, la batterie faible. Amal, kker ad kem-ssiwḍeɣ. Ur ttqelliq ara iman-ik a baba. Nekkini sɛiɣ lettiɛad akked tmeddakelt-iw, Meryem. Ad nɛeddi ad tt-id-nawi. Ala a baba, kečč ad truḥeḍ ɣer ccɣel-ik, nekk ad dduɣ yid-s di transport. Ih, ḍebber aqerru. Coucou. D kemmini akka, tessexleɛeḍ-iyi. Bonjour. Bonjour, ça va? Ça va, ih. La, d kemmini la ttṛaǧuɣ. Ṣṣeḥ, zeɛma nekk i telliḍ tettṛaǧuḍ? D kemmini la ttṛaǧuɣ. Ini kan nruḥ. D'accord. Acu d-akka ma txedmeḍ ass-agi? Ferqeɣ ixeddamen ɣef snat les équipes. Yiwet n l'équipe ad tethella di la cage d'escalier, ma d wiyaḍ ad heggin uzzal i la dalle. Ma txedmem akka ccɣel-agi, ad d-iban uxeddim-nneɣ, ncallah. Irbeḥ a Dda Busa. I Karim ur d-iɛedda ara? Taswiɛt-agi mazal, werɛad d-ilḥiq. Qqim di lehna. Azul. Tessexlaɛeḍ-iyi. D lweḥc nekkini, anwa akken ad kem-sxelɛeɣ? Ur d-nniɣ ara akka. Anaɣ ça va? D ccɣel-iw. Ur tettbeddaleḍ ara keččini. Nekk kan ma beddleɣ seg iḍelli ar wass-a neɣ ala? Yaxi, yaxi. Lmuhim. Anɛam. Mi d-iruḥ baba, ini-as belli ɛeddaɣ-d. Yerbeḥ a sidi. Ma yemma-s, kečč imec nnefs. Aql-aɣ newweḍ-d. Zik i d-newweḍ, xas akka iruḥ lḥal. Wellah, ur s-nḥuss ara akk i lweqt amek i d-iɛedda. Acu kan, ass-agi waqila nruḥ kan ad neffeɣ di berra. Ayen ala? Meɛna nekk i ixellṣen. Akken i m-yehwa. Imi kemm i ixellṣen, ad d-yas bnin. Ur ttqelliq ara, mazal lbaraka. Ur ttcummeɣ ara lbaraka-yagi. Ugadeɣ kan ad d-ǧǧeɣ mmi Yidir d agujil, mebla lwali. Ur yi-d-qqar ara akka. Ncallah siwa lxir ara yilin. Am ifka n ddwa yella. Lukan kan ay yaɣ awal, ad yezweǧ, ad s-ḥeḍreɣ, ad as-ferḥeɣ. Am ass-a ncallah, ad tḥeḍreḍ di lferḥ-is, u ad teṭṭfeḍ arraw-is deg irebbi-w. Ay kem-iḥrez a Bba yelli. Lemmer dɣa ad d-yaf wass-n, amzun ur ḍrint. Ncallah a Nna Ṭawes, ḥaca lxir ara yilin. Ah, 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 ah. Amek ihi, Amal tsawleḍ-as? Lukan ad k-d-iniɣ. Mačči lukan ad k-d-iniɣ, ini-d. La, la, acu akka ttṛajuɣ melmi ara yi-d-tsiwel. Armi i d-yewweḍ message-is ṣṣbeḥ. Ah oui, eh? Ihi tečča? Rǧu ad d-rnuɣ. Rnu-d, rnu-d, ad ak-in-selleɣ. Ass-agi kan i d-nruḥ ɣer uxxam. Ah, tḥemmleḍ akka yuccen, ah? Tufiḍ iman-ik. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ula lfeḍ akken ara neffeɣ ass-agi. Ha, zemreɣ ad ak-m-iniɣ keččini, ya. Acu ssarameɣ kan d ayen ara idumen, ur teffɣem ar wabbunen. Ṣaḥit a gma. Akka cwiya, ya. Azul a Karim. Ṣaḥit. Maɛlic. Ur k-d-cḍiḥeɣ ara. Eh oui. Lmuhim, acu akka txeddmeḍ? Xeddmeɣ la paie ixeddamen. La paie ixeddamen? D acu kan, amek ad tt-id-iswejden? D baba-k i d-iyi-d-yennan xdem-itt, aql-iyi ad tt-xedmeɣ. Tasaɛet ala nekk i yesɛa d mmi-s. Dégage, ur d-ttwaliɣ ara syagi. Ffeɣ! Ssekd-iyi-d mliḥ. Ad ak-tewɛer trusi. Ah ya Rebbi, ur d-tuɣaleḍ ara. Allô? Ḥareɣ ma d-yaweḍ lawan-agi. I wacu? Akken ad k-waliɣ. Ula d nekk ḥareɣ. Ṣaḥit. Kcem. Qqim. Axir a Dda Bussaɛd? Lxir. Lxir i k-id-yewwin? Acu lxir a Dda Bussaɛd? Yerwi-yi Karim-nni-inek, ass-agi usiɣ-d ad cetkiɣ fell-as. Acu yexdem-ak? Yufa-yi xeddmeɣ la paie ixeddamen. Ur s-yeɛǧib ara lḥal, yessaweḍ armi d iyi-d-ikkes astilu seg ufus. Din i t-teǧǧiḍ? Atan dinna. Akka nruḥ ɣur-s. Ass-agi ad tt-ixelleṣ. Mselxir a Nna Ṭawes. Cwi-kem kra? Ɛeslama-m a yelli. Ahbuh. Akken i teǧǧiḍ i yi-d-tufiḍ yella. Wellah am d-ssewweɣ cwiṭ umeqful, yerna ḥawleɣ-as-d zzit uzemmur. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Akken t-id-mennaɣ. Lukan izweǧ mmi, ila d afeɣ netta ay d-issasayen ciṭ n telqimt. Am ass-a, ncallah, am ass-a. D acu tenniḍ lukan ad nili akken? Iwumi nella akkenni tura? Lukan ad nili akken di sin. Twalaḍ? Attan tefra. Ax ad tesweḍ cwiṭ n waman a Nna Ṭawes. Lḥemdullah. Yerna cekkit, akken i t-yebɣa lxaṭer. Am i yessewwi laẓ. Ṣaḥḥa-inem. Lḥemdullah kan imi kem-yeɛǧeb. Ad iḥrez Ṛebbi tifettusin i t-ifetlen. Nekk i t-ifetlen a Nna Ṭawes. Yah, annect-agi akk i tḥerceḍ? Acu am iniɣ, ihi semmeḥ-iyi kan. Ad ruḥeɣ ad ssewweɣ imensi i wexxam. Ruḥ a yelli di lehna-m. Ad kem-iḥrez Ṛebbi. Bqa ɛla xir. Ɛeṭṭlen ixelxalen-nni, wissen anda akka i ddan. Wellah ma ẓriɣ anda akka gren iqurya-nsen. Atan leḥqen-d. Azul fell-awen. Azul. Azul fell-awen. Azul. Wellah fell-awen akka nhedder. Ayen, d lxir kan? D lxir. Anda akka i teddam? Muqel kan tlawin, ḥemmlent ad ẓrent les détails d axeṣṣar. Acu ara txemmeḍ? Yak d tameṭṭut i ɣ-d-yeǧǧan. Wagi d ayen yellan d tidet. U yerna ilaq ad tt-nqader akken yebɣu tella. Akka neɣ ala? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Akka i yella lḥal. Bɣiɣ ad kem-ttṛaǧuɣ f lmanad-nni n yiḍelli 12 d 15. D'accord. Nniɣ-ak yugad yerfed. Ẓriɣ, ɣur-i i txeddmeḍ mačči ɣur-s. Ur sseḥsis ara. Ruḥ ɣer uxeddim-ik. Iḥeqqa Amal, amek i tessefriḍ kemm d Yidir? Nemsefham ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Lḥemdullah. Ncallah ad yili lmektub-im. Ncallah. D ayen i ttmenniɣ. Meskin iḥka-yi-d belli yemma-s tehlek. Ahat ur ttqelliq ara iman-im, ad s-d-yawi Rebbi ccfa. Ncallah. Teẓriḍ, ɣef ayen i yebɣa ad yezweǧ. C'est normal, tebɣa ad teḥḍer i lferḥ n mmi-s. Oui. D'accord, j'arrive. Lkif ccrab la ɣ-yerwi, ula d leḥbab drun fell-i irkelli. Ṣaḥḥati ṛṛay-iw ccah deg-i, ula d imawlan-iw ɣalen setḥan yes-i. Kemmini ruḥ ad tedduḍ d baba, nekk ad ruḥeɣ di transport. Ḥla truḥ di transport, tedduḍ yid-neɣ. Wellah ad setḥaɣ. Ah, ur ttsetḥi ara, baba meskin il est cool, yesɛa akk leḥsabat. Atan da akken kan d-yewweḍ, ad ruḥeɣ ad s-iniɣ. Mselxir a baba. Mselxir a yelli. A baba, di leɛnaya-k, ma ad yeddu yid-neɣ uqcic-ihinna, c'est mon collègue. Ih, ini-as ad d-ɛayed. Ṣaḥḥit a baba. Azul fell-ak. Azul. Rkeb. Pardon, doucement, doucement, doucement. Awi yeddun, ilaq yiwen ad yeddu yid-s. Wala mmi-s n ṭṭbib. Aha. Anda ad d-yetbeɛ? Ad d-yetbeɛ. Imala, imala ɛla xir. Ur ttqelliq ara, ur ttqelliq ara, ur ttqelliq ara. Ah, teḥlu, ncallah, ah, c'est pas grave. Attention, faut se poser, se poser. Ur d-yekcim ara ddeɛwessu-nni d-tesɛiḍ. Acu akka yexdem daɣen? Iǧǧa-as uxeddim i Racid, yeẓẓeɛ-it-id. Ah, ula d keččini. Ad s-tiniḍ yenɣa tamgerṭ. Ala kan i s-teqqareḍ hemma, ur d-yeggri ara di liḥala am tagi. A ṭṭbib, d acu i s-yuɣen ɛni? Tamɣart-agi juste tṣubb ciṭuḥ la tension. Tfibli ciṭuḥ, ad nexdem taqerɛet-agi. Mi tekfa, tzemreḍ ad tt-tawiḍ s axxam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ṭṭbib. Wayi, d acu i teččiḍ ɛni imekli? Ciṭ kan n seksu a mmi. Tawi-yi-t-id Nabila. Ad s-ibarek Rebbi. Ur ttqelliq ara a Nna Ṭawes. D ɛeggu kan i teɛyiḍ, akka cwiya mi ɛeddi. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Ur tesɛiḍ lhemm ncallah. Ur tqellqet ara fell-i. Iḥeqqa baba, twalaḍ win akken akked i d-tewwiḍ seg lina? Ih, anɛam a yelli. Mi yewweḍ s axxam, yufa yemma-s wwin-tt les pompiers à l'hôpital. Ad tt-yecfu Rebbi. Ncallah a baba, yerna meskin ḥaca tinna i s-d-mazal. Ad s-tt-yeǧǧ Rebbi, yernu yettban d aqcic lɛali. Mliḥ a baba. Mačči am wagi i d-sɛiɣ nekk. Umeɛna nekk d mamma-s i t-iṛebban. Karim, Karim, Karim! Xzu cciṭan ay argaz. Ad as-tiniḍ mačči d mmi-k. D mmi, umeɛna d kemm i t-iṛebban. Lukan d aqcic irebḥen, tlata gar-aneɣ. Madame, encore un verre. Si l'angoisse tdemmer ifut-aɣ, mačči d kra. Yidir a mmi. Anɛam a yemma. I tura melmi akka ad terreḍ leqrar i leɛmer-ik? Wacu leqrar a yemma? Nniɣ-as ad tnadiḍ ciṭ n teqcict. Ad k-igen aqerru. Ad k-waliɣ tɛemmreḍ axxam-ik. Skud ur mmuteɣ. Skud ur nemmut, lxir ur ifut. Ya ur ttraǧu ara ar d mmteɣ a mmi, nekk d tamuḍint. Mazal lbaraka. Annaɣ a mmi, ur yi-ččint ara tanzarin-iw. Dhu deg yiman-im. Lukan i k-waliɣ tzewǧeḍ a mmi, ahat ɣef ar d ad-rnuɣ nnefs di leɛmer. Ma mačči ass-agi, azekka. Nɛam. Lqut deg imi-w d ilili. Ur la sḥelfuɣ ara yakk lbenna-s. Ad tetteɣ kan lqut mar lmut. Yemma-k cwi-tt? Tasaɛet-agi cwi-tt. Lḥemdullah. I les analyses-nni, acu s-d-nnan? Mačči ḥaǧa, la tension kan i s-iṣubben. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa meskint. Ncallah. Ay ḥeqq azekka, sɛiɣ lhedra yid-m. Yaxi, ncallah d lxir. D lxir kan. Ssarameɣ ad tiliḍ di ttiɛad. Ur tqelliq ara, ad n-aseɣ yid-m. Mselxir a gma. Mselxir. Ma ulac uɣilif, ad ɣ-tremurkiḍ ɣer la pompe à essence-agi? Mačči d aɣbel, sɛiɣ camion dépannage. Ma lexlaṣ ad k-xellṣeɣ mbeɛd. Ala, mačči s waman i yella. Ugadeɣ lbira, sɛan cwiya ad teswem. Maɛlic. I lukan ad k-fkeɣ aportable-agi? Akka, oui. D'accord. Axi. Asiwel ɛad Yasin. Ixer ur tecciḍ ula d kemm. Qrib ad yali wass, mmi-k mazal d-ikcim. Awer d-ikcim, ad d-ikcem nekk ad t-issufɣen. Axju cciṭan ay argaz. D kemm i d cciṭan. Ad d-ikcem ad twali. Ad ṭṭes ihi. Ad ig Rebbi, ncallah, teṭṭseḍ ɣef tzeggart. Uqerru. Aman, aman. Aman. Akken ay yella gma-m qrib ad yali wass, ur d-yekcim ara, tilifun-is yexsi. A yemma, ma k-id-hedreɣ acu ara xedmeɣ nekkini? Acu ay txedmeḍ? Wagi d awal ay d-iniɣ. A ziɣ-nna kifkif-nwen yakk. Ki ḥemmu, ki temmu. Amek a yemma? Cukkem kra? Akken lliɣ i lliɣ. Ad teḥluḍ. Ad tuɣaleḍ am zik-nni. Ur cukkeɣ. Dɣa d nekkini ara k-iwalin tekkreḍ, ad ttnekkareɣ ara k-sewweɣ afenǧal n lqahwa. Maɛlic a yemma. Ad tuɣal di berra. Ṣaḥḥa-inek. Aql-ik ad ruḥeɣ. As-iniɣ Lḥemd iceggeɛ Nadia. Wellah ar xas a mmi. Ruḥ a mmi. Ad k-d-illa Rebbi tiwwura n lxir. Sslam ɛlikum. Lxir a gma. Leɛnaya-k, win anef-iyi-d 40000 lgaz, umbeɛd ad k-tt-id-fkeɣ. Ur zmireɣ ara, aql-i d axeddam dagi a ḥbib. Ur d-sqelliq ara, wellah ad k-xellṣeɣ mbeɛd. Ulamek, ttuḥasabeɣ dagi. Ɛni tessneḍ amek ad nexdem? Anɛam. Ad iyi-d-terreḍ, ad k-fkeɣ la roue de secours. Ah, ma akken ad k-d-rreɣ le plein. Ay, ay. Ḥader kan a Rebbi. Twalaḍ lukan mačči d kečč neɣ ala, wellah ar tili ara ɛeddan iḍarren-is meskin. Lḥemdullah ya Rebbi. Yettuɣaḍ, wellah ar yettuɣaḍ. Meẓẓi, akka, tagi d ddunit, ah. Ay ḥeqqa, i Nna Ṭawes amek i tettili? Wellah ma tessefraḥ. Acu tettraǧuḍ ihi, ugad Rebbi akken ad tzewǧeḍ? Ula d nettat ṭul n yiḍ, ala ɣef zzwaǧ ara yi-d-thedder. Twalaḍ meskint neɣ ala? Wellah ula nekkni leɛca-agi fell-awen i nella nhedder. Ula d kennemti yerkeb-iken lḥal fell-i. D ayen ilaqen a gma, ah? Ula d baba wellah ar yerfa ciṭuḥ fell-ak. Yeggul siwa ma ur k-id-imuger ara. Meskin baba-k, d argaz lɛali. Ula d keččini ur txuṣṣeḍ ara. Lumeɛna bɣiɣ ad fehmeɣ yiwet n lḥaǧa. Acu tettraǧuḍ i wakken ad tt-tefruḍ une bonne fois pour toutes akked Amal? Ncallah. Ass-agi nemsefham ur nxeddem ara i wakken ad nehder ɣef annect-agi. Twalaḍ dɣa d lḥaǧa yessefraḥen, ah? Semmeḥ-iyi kan. Attan da, nettat da i d-yessawalen. Allô? Ṭayyeb! Anɛam a mmi. Axir a baba. Awer d-iɣab fell-ak! Anda-t Lɛaca? Ar umeddakel-iw i qqimeɣ. Ruḥ ccɣel-ik! Ruḥ ccɣel-ik! Ur d-tusiḍ tkeṛṛust! Rwu ṛṛay-ik! Annaɣ a Rebbi, efk-iyi-d leɛqel. Ad txemmem ɣef yemma-k meskint. Ukud tettɣimim ad truḥ d kečč s axeddim? Tisaɛt-agi tella weltma-s n Ṣaleḥ, tbedd yid-s. Mi ara d-ffɣeɣ, alamma kecmeɣ, nettat yid-s. Ɛṭi-tt ṣṣeḥḥa meskint. Ad tt-id-yerr Rebbi s lxir-is. Ncallah. Ayen i s-texdem lxir i teqcict-nni, drus. Ṣaleḥ, aql-iyi dagi. Amek? Ça va. Wellah ɛyiɣ ass-agi. Tebdiḍ daɣen tettnefcic. Wellah ma ttnefcic, d ṣṣeḥ. Eh, c'est normal, c'est le travail, hein. Acu axedmeɣ? Ḥeqqa, ur teẓriḍ ara Amal? Ayɣer ay nani ur m-d-tenni ara? Ur d-tenni ara, d lxir kan. Yak ass-agi tesɛa ttiɛad akked Yidir i wakken ad walin melmi ara iruḥ ad tt-id-ixḍeb. Yah, nekk d tameddakelt-is, wellah ma tenna-yi. Ayɣer ayen kan yenna-yi-d, wellah armi d ṣṣbeḥ-agi i t-id-mlaleɣ, yenna-yi-d. Maɛlic, awi-d kan ad msefhamen u tt-frun. Tura normalement ad msefhamen kan. Axaṭer ahan twalaḍ liḥala n yemma-s n Yidir cwiya kan. Donc ilaq ad tt-frun. Ṣṣeḥ, yemma-s d tamuḍint. Yernu netta ɛeṭṭlen déjà. Ɛeṭṭel, ɛeṭṭlen d lmektub. Ayɣer ayen ɛni twalaḍ ara nekkni? Ṣaḥit mi d-tesmektaḍ. Nekkni tura neqqim kan ad nettɛassa Yidir akked Amal. Acu ara txedmeḍ? Yak teẓriḍ lebni ur d-kfiɣ, donc ad tṣebreḍ kan cwiya fell-i. Yif-ik Yidir, yessen-itt iḍelli kan, iruḥ yexḍeb-itt-id. Maɛlic, ad rǧuɣ kan, j'ai pas le choix. Ah, ben oui, hein. Acu akka txeddmeḍ déjà, ur k-id-waliɣ? Ttwaliɣ l'actualité. Maɛlic, ad waliɣ. Tusmeḍ ɛni, ha? Non. Ṣbaḥ lxir a Dda Busɛid. Lxir. Ma d-yekcem Karim, ini-as anda i ttafeɣ dagi. Yerbeḥ. Yiwwas kan yexdem annect-agi. Ameddakel-iw i iɛerḍen s imensi. Ula d tilifun-ik, sawaleɣ-ak-n, sawaleɣ-ak-n, netta yexsi. Iruḥ-iyi. Iruḥ-ak, ad d-truḥeḍ s axxam, ad ɣ-d-tiniḍ ad tuɣaleḍ. Dayen. Teẓriḍ acu ak-d-iniɣ? Ad ak-imel Rebbi nnfeɛ-ik uqbel ar k-ifat. Ncallah. Teẓriḍ ɣef acu i m-d-nniɣ seg ur nxeddem ara? Ẓriɣ ara, ɣef acu? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ ass-agi, ma xas ad nruḥ s axxam-nwen ad kem-id-xeḍbeɣ. D ṣṣeḥ ayen akka i d-qqareɣ? Bien sûr d ṣṣeḥ. Ayen, ur tebɣiḍ ara? Awah, ur bɣiɣ ara. Ur umineɣ ara ad d-taweḍ la journée-agi. Lukan ad teẓreḍ yemma acḥal i tettraǧu. Tesɛa lḥeqq meskin. Mi ara kecmeɣ s axxam, ad s-iniɣ ugadeɣ ad temmet si lferḥ. Dɣa ak-iniɣ, taqendurt-nni ad d-tas lǧemɛa, nekk ad s-tt-id-yaɣ. Ih, akken yebɣa. Azul a Dda Busɛid. Azul. Ça va cwiya? La, lḥemdullah. Ah bah, très bien. Ah, wwiɣ-d cṛeɛ n yixeddamen. La, ar tɛemleḍ mliḥ a Dda Busɛid. Seg din i d-steqsan fell-as. Yernu nniɣ-asen d Zayddin mend leɛwacer-agi. Yak ibarek Rebbi. D tagi ara iḥarben fell-ak. Ɛti-d tjellabin kul yiwen s yisem-is. Ay, ṣaḥit. Akkagi tura s leɛqel ad asent-ferqeɣ yiwen yiwen. Irbeḥ. Ay, très bien. Akka a Dda Busɛid. Kan Rebbi. Ay, ǧǧiɣ-ak lehna. Yerḥem waldik. Seqsi kan ɣef Karim. Sani ad steqsiɣ? Teẓriḍ tilifun-is yefka-as-t i ukamyun ad d-remorki. Karim, f acu ara tḥebbreḍ ya? D mmi-s umɛellem. Aǧǧ ad waliɣ. La ar ixsi. Ya mxix-iw. Ni Karim, ni lbira. Tawaɣit-ih. Ma iruḥ Karim, nuɣal ar les bottes. A Karim a mmi, mi d-yusa baba-k, ini-as semmeḥ-iyi. Ha, win-as kemm, nekk ur yi-d-ismeḥsis ara. Nnaɣ, maca ur tessaweḍ iman-ik ar liḥala-agi. Akka i s-yehwi l'alcool, mačči d la faute. Acu d l'alcool-agi? Ɛni tjerḥeḍ a mmi? Umbeɛd ad teẓreḍ. Aslam baba. Awa Selma, akken i s-ur ara. Ncallah kan tiliḍ cwi-kem cwiya wass n lǧemɛa. Ncallah a mmi. Illa hna sani tebɣiḍ ad yi-tawiḍ? Ih, illa. Ur yi-ttawi sani n uḥebbuy. Awi-yi kan ar Ccix Muḥend. Ad ceɛleɣ akk dinna ticemmaɛin akken ad tecɛel teftilt-ik. Ad kem-awiɣ kter n Ccix Muḥend. Acu akka yifen Ccix Muḥend? Aql-i walaɣ-k tferḥeḍ akkelli. Ini-yi-d, sefreḥ-iyi-d akk yid-k. Ad kem-awiɣ ad yi-d-txeḍbeḍ a yemma. Ay a lxir-iw, acḥal i k-ttṛaǧuɣ ad d-yas wass-agi. Tesferḥeḍ-iyi-d. Ya Ṛebbi, ḥrez-iyi kemmi. Atan yewweḍ-d. Kul lweqt s lweqt-is. Rǧu dɣa ad ssiɣerteɣ. Ay a mmi ferḥeɣ. Ad ḥluɣ, dayen ad ḥluɣ a mmi. Ma yebɣa Ṛebbi ad ḥluɣ sya ar lǧemɛa. A baba. Anɛam a yelli. Yella wa d-yasen s axxam ass n lǧemɛa ad iyi-yexḍeb. Ad kem-yexḍeb? Anwa wagi? Ečč leɛqel-im, ečč aqerru. Anwa-t wagi a yelli? D yiwen xeddmeɣ yid-s. Ma tecfiḍ, déjà tewwiḍ-aneɣ-d akkenni. Yella, ini yettban d aqcic lɛali. D aqcic lɛali, d aqcic lɛali. Ṣafi teẓram irkel. Ala nekk ur neẓri ara. Ayi, wagi d yiwen xeddmeɣ yid-s. C'est un professeur. Yesɛa ala baba-s, yettɛici kan akked yemma-s. Nnig wannect-agi ma d-yusa seqsit-t. Ih. Amek i tettṣeffireḍ kečč akked Amal? Dayen nemsefham. Ass n lǧemɛa di lehna ad ruḥeɣ s axxam-is. Dayen txedmeḍ, sa? Wellah ar steɛṛfeɣ yes-k. I temɣart-nni meqqar tenniḍ-as? Seg lina mi wwḍeɣ i s-nniɣ. Amek i texdem ihi? Qrib temmut si lferḥ. Qrib i yi-d-tenna ad nruḥ tura. Twalaḍ meskint nɣal. Ihi teẓriḍ amek ara nexdem nɣal? Ad s-iniɣ i umɣar-nni ad yi-d-yefk takeṛṛust d nekk ara ken-yawin. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Aḥeqq Ṛebbi ur ferḥeɣ ayen din teẓriḍ. Ayɣer mi tura i d-tenniḍ? C'est une surprise. Wellah ar ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ax ad tesweḍ latay. I tura ay argaz, ur d-ttiḥnin ara tasa-k ɣef Karim? Akka i s-ilaq amal ad yerr aḍar. Teẓriḍ, segmi yeswa lqahwa n ṣṣbeḥ, ur d as-iɛawed i lqut, yerna iḥbes iman-is di texxamt. Nɛam, akka i d as-ilaq, amer ad yecɛef. Ruḥ lḥu-yas s leɛqel, hḍer-as, ahat ad d-yuɣal ad itɛeqqel. Hḍer-as ḍɛek. Nekkini tugad tasa-w, ugadeɣ i ixeddem deg yiman-is, ass-nni ad d-tegri di nndama. Ihi ḍebber aqerru. Nnaɣ a mmi. Seg yiḍelli Mi yi-d-tesferḥeḍ akkenni, tenniḍ-iyi-d ass n lǧemɛa ad nruḥ ad ak-d-nexḍeb. Ḥulfaɣ iman-iw cwi. Aḥelluɣ. Mazal ad tferḥeḍ yis-i a yemma, mazal. Ncallah a mmi. Acu i tettmenni tyemmat? D lehna n mmi-s. Ssarameɣ kan melmi ara terreḍ aqerru i leɛmer-ik. A yemma, akka ad ruḥeɣ. Ass laqen, ncallah. Ruḥ di laman a mmi. Ikemmel Ṛebbi nnfeɛ-ik qbel ad k-ifut. Ak-d-illa Ṛebbi iberdan. Lxir ay. A lxir a mmi. Teẓriḍ, ḥkiɣ-as kullec i baba-k fell-ak. Acu m-d-yenna? Yenna-yi-d lukan ad yuɣal ɣer tidak-is, ad t-ssufɣeɣ seg uxxam yerna ad m-bruɣ kemmini. C'est fini, mazal ad tɛeddi fell-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Ad ak-d-iniɣ? Anɛam a. Yeǧǧa-yak tisura n ṭunubil. Waw, yesmeḥ-iyi ta, ṣaḥ. Ṣaḥ, tay. Yakk axxam ferḥen mi s-nniɣ ad d-taseḍ ass n lǧemɛa. Surtout baba. Yemmut si lferḥ mi yeẓra belli d keččini. Awi-d ukan. Baba-m yettban d argaz lɛali. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ukan ẓḍen-d acḥal i s-id-tɛeǧbeḍ, ur tettamneḍ ara. Ad t-iḥrez Rebbi. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Azul. Azul fell-awen. Ça va? Ça va, kemmini? Ça va. Akken kan i nekfa awal fell-awen, nǧeɛl ula d ass-agi ur d-tasem ara. Ihi, ɛni d axxam n baba-tneɣ? Deg nnuɛas ahat tettum-aɣ. Aql-aɣ nuɣal-d. Maɛlic, lɛeslama-nwen. Wissen wagi ad d-iruḥen ɣer Amal, ma d win iwulmen neɣ ala? Ur wen-d-nenni ara mi twaliḍ win i s-ilaqen. Awah, ur ɣeẓẓant ara tinzar-iw. Tullas n tura xeddment kan ayen i sent-d-yeqqar uqerray-nsent. Aha tura, mi neẓra anwa wa, ini-aɣ-d ccɣel-iw. Ugadeɣ ad tefk aqerruy-is i Dawiya. Netta d nniya. Ad d-yefk Rebbi leṣlaḥ, ncallah. Ncallah, a mmi ɛziz. Ncallah. Atan a yelli dayen waqila yehda-t-id Rebbi. Ẓriɣ, yenna-yaɣ-id Ṣaleḥ-nneɣ deg uxxam. Yenna-yam-d Ṣaleḥ? Ihi d ṣṣeḥ ad yezweǧ. Ay a lxir-inu. Ad kem-yessefreḥ Rebbi akka i yi-tessefreḥeḍ a yelli. Xas freḥ, tekkseḍ ugur i wul-im. Ad kem-iḥrez Rebbi. Tezgiḍ d kemmini i yekksen iɣeblan. Zgiɣ ufiɣ-kem i leɣben-iw. Lumeɛna, ur ttamneɣ ara nekkini alma walaɣ-tt kan akka di lqaɛa. Am ass-a, am ass-a, ncallah a Nna Ṭawes. Sɛiɣ Rebbi, ar ɣer-s i ttɛenniɣ. Ncallah a Nna Ṭawes, ncallah. Atan Karim, atan. Twalaḍ ma d-iseqsi fell-aneɣ? Ula d tilifun cac as-nessawel ulac. Nehar d tawaɣit, ma tkemmel akkagi. Acemma ad ruḥeɣ kan ad s-d-agreɣ tilifun i yemma. Ad neglu s yemma-k daɣen? Qebbleɣ ara, jamais. Amek ara nexdem ihi? Ah, kan wagi d ccɣel-iw. Ḍebber aqerru-k. Ihi. Azul fell-ak a gma. Azul. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, kečč d amɛellem n uxxam-agi? Ha, amɛellem, siwa Rebbi, nekkni aql-aɣ dagi lmendad kan. Ayen, yella wacu i tḥuǧeḍ? Ur d ussan-agi iɛeddan, ruḥeɣ-d ar dagi, qqimeɣ en panne. Usiɣ ara ɣur-i iṣurdiyen, ḍelbeɣ deg yiwen uxeddam-nni. Wakken ay d-yerr l'essence ad xellṣeɣ mbeɛd. Yugi, yefka-yas la roue de secours deg umkan. Sagi ruḥeɣ-d ar ɣur-s, i wakken ay d-yefk la roue de secours-ines, fkiɣ iṣurdiyen-ines. Ɛeslama-inek. I uxeddam-agi tecfiḍ fell-as? Akka. Axir fell-awen. Axir. Azul. Atan dɣa d wagi. Ok, d'accord. Iyya tura nruḥ ar tḥanut-nni. Ass-agi ddiɣ-d kan yid-m. Awi-yi sani m-yehwa. Iyya ihi. Ẓriɣ belli ur ttendemmayeḍ ara. Yid-m ala ndem ur ttendemmayeɣ ara. Akka ad nruḥ. Iyya. Tecfiḍ ɣef ssid-agi neɣ ala? Ala, ur cfiɣ ara fell-as. D wagi i k-d-yefkan la roue de secours. Tura cfiɣ fell-as. Anda la roue de secours-nni? Zzenzeɣ-tt. Ad yezzenz Rebbi aqerru-k. Ffeɣ-iyi syagi. La, semmeḥ-aneɣ a gma, maɛlic. Ulac aɣilif. I la roue de secours-agi, acḥal teswa? Wellah ma ẓriɣ a gma. Ad k-tt-xellṣeɣ yerna ad nekkseɣ si leḥsab-is. Awi-d ayen i k-yehwan. Ma ur k-qadden ara, uɣal-d, tessneḍ axxam. Ad k-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma. Ruḥ d tayeḍ, semmeḥ-aneɣ kan leɛtab-ik. Azul fell-awen. Azul, azul, Manuel. Acḥal tagi a monsieur? Tagi? Ad tt-ḥesbeɣ 350 000. D'accord, efk-iyi-tt-id tagi. Merci pour ce geste. Iḥuza-yi mliḥ. Ncallah kan ad s-id-teɛǧeb. Ad s-d-teɛǧeb kan. Surtout ma teẓra d kemm i s-tt-id-yuɣen. Ncallah. Teẓriḍ, ḥemmleɣ-tt uqbel ad tt-issineɣ. D ayen i yi-yeǧǧan ad kem-ḥemmleɣ. Nekkini ḥemmleɣ-tt, axaṭer nettat i k-id-yesɛan. Ṣaḥit a ccuq. Uḍar teqcicin yeṭṭfen aportable. Ah oui. Iḍḥa ad tt-id-qedceɣ, ssedhu-tt-id. Ruḥ-iyi. Ana yettban ɣlay. Haka, haka. Mselxir a weltma. Ad kem-sseqsiɣ ma ulac uɣilif. Aql-i ttnadiɣ l'artisanat Tizi Wezzu, ur tt-id-ufiɣ. Tilifun-iw! Ini-as meqqar ad yi-d-yerr la puce-inu. Ur tqelliq ara, kem-id-yuɣal. Ini akka yexṣu portable-is daɣen. Di lxir, ncallah. Tawwurt. Azul a weltma. Ur t-lḥiqeɣ ara. Tagi d aḍegger i tt-id-iḍegger. Lukan d-teṭṭifeɣ, ad s-rẓeɣ iɣsan-is. Curdun i d-imelf-iyi. Wama nwiḍ 10 000 ad ɣ-t-id-fliksiḍ, ɛetbeɣ. Ɛeslama. Ɛeslama. Ḥerṣ-ik msiwa s axxam, yella win ara yettraǧun. Ah, d'accord. Mselxir a yemma taɛzizt. Mselxir a mmi. Ad yiɣzif leɛmer-ik. Akken kan ruḥ ad k-n-siwleɣ. Wali kan taqerḍut-agi i m-d-wwiɣ, amer ad am-d-teɛǧeb. Ad yi-d-teɛǧeb kan. Ay telha. Wali amer ad am-d-tezg. Ay yi-d-tezg. Yerna acki-tt. Tessneḍ ad textireḍ a mmi. Wellah ma nekk i tt-yextaren, ma d nekk i tt-id-yuɣen. D Amal. Ay a lxir-inu, ay a lxir-inu. Ad d-ikcem rrbeḥ s axxam-iw. Tesferḥeḍ-iyi-d a mmi. Akka tura ad ḥluɣ. Yya-d ad k-id-ḥenceɣ ɣur-i. Ferḥeɣ tura ad yeɛmer uxxam-iw. Nniɣ-ak, nxeddem l'affaire. Nniɣ-ak wagi d ccɣel-iw. Kečč niqal d yemma-k i tebɣiḍ ad d-takreḍ. Akka. Umeɛna, ad d-nekker, ad nawi ar ssuq, ad t-nezzenz. Ad s-d-naɣ ciṭ umecṭuḥ kan akka ucinwi kan akka rxisen. Ad nerr ciṭ iṣurdiyen de côté, ad kurin lfayda, lulu, ṣurriḍ. Ihi ẓid acu ak-d-iniɣ, s wagi ad nerr Karim. S wagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-yefk Rebbi lxir. Hadi kan ad tt-yefru. Dagi, dagi akk uxxam anda akka yella. Walaɣ yeddem-it Karim yid-s. I wayla mani da, leɛnaya rraẓ? Ah, yerreẓ. A yemma, di leɛnaya, efk-iyi kan tilifun-im, ḥwaǧeɣ-t dqiqa. Ur m-ttakeɣ ara tilifun-iw, d lmuḥal. Ayagi akk ɣef tilifun. Axi, yelli tilifun. Ṣaḥḥit a baba. A yemma, ma ur m-ttak ara tilifun, ad ssiwleɣ ɣef lembaber-nni-ines. Ɣas ar lǧar luxra i wacaren. Oui, Yidir. Ça va? Ça va. I kemm d lxir kan mi yexsi portable-im? Ah, kan tura. Azekka ncallah ad k-d-sfehmeɣ acimi. Maɛlic, deg numéro. Déjà tura d baba i d-yefkan tilifun akken ad k-in-ssawleɣ. Ihi err-as aportable-im i baba. Azekka nehder i Faḍma. D'accord. Azekka ncallah. Bonne nuit, mami. Ṣaḥ, baba. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-inek. Azul a gma. Ça va, labas? Kif tura? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Anɛam a gma. Sɛiɣ tilifun i lbiɛ. Ih. Bɣiɣ ad t-beddleɣ s walbeɛḍ imecṭaḥ, ma nemsefham fell-as. Ad nwali tilifun-inek ma igerrez. Yerbeḥ. Tilifun ur t-yuɣ ucmik, yesɛa kullec. D ajdid yerna. Ad k-d-fkeɣ wagi. D wagi? Winna. Wagi d-ternuḍ fell-as amelyun. Ur d-qqar ara akk bezzaf akk. Allah irebbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yelha wagi. Bismillah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Au plaisir a gma. Au plaisir, ṣaḥḥa. Tilifun-inek a gma. Ṣaḥḥit. Qrib i tettu. Mselxir. Mselxir, yak ar da. Anɛam. Teẓriḍ ɣef acu k-nnuɣ? Ẓriɣ, ɣef leslaḥ. Ih, ma ɣef leslaḥ-ik. Abrid-agi i d-tewwiḍ ur yessufuɣ ara. Rriɣ-d s lexber. Lukan d abrid yelhan ur nzeggaḍ ara ɣur-s. Ḥaca ayen iɛeddan ifat-at. Uqbel ad tekkreḍ ad tcucfeḍ, wali ma yella ass-n ad k-tceggeɛ yemma-k. Ass n azekka, ad d-asen inexḍaben ar weltma-k. Ok. Mi teswiḍ lqahwa, kker fell-ak ad d-teqḍuḍ. Ad d-qḍuɣ deg wala ɛziz ad yečč. Susem kan. Segmi i d-tenna nekkini d aḥebber, ur iban amek. Ur d-tenni ara d acu tura wagi, neɣ? Tugi ad iyi-d-tini. Safa tsetḥa yes. Tenna-yi-d mi d-yusa s axxam, steqsit-tt. Ihi kunwi steqsit-tt, ayen nniḍen d ccɣel-iw. Anda tella tura la liste, ruḥ ad teqḍu. Attan serseɣ-tt di lmabel dahin di ṣṣalun. Aya ṣaḥ, qqim di lehna. Ruḥ d wayeḍ a mmi. Iḥeqqa ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. D lxir kan. Atan nniɣ-as i umɣar-nni azekka i d-yeǧǧ takeṛṛust, nekk ad ken-yawi s axxam n Amal. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, d tukksa n wugur. Ah, ulac deg-s a sidi. Ayen umi zemreɣ ad k-t-xedmeɣ, ayen ɛni d medden. Ẓriɣ ur tettxaṣṣaḍ ara. Tanemmirt-ik. Ur txellṣeḍ ara, ad txellṣeḍ. Azul a Karim. Azul. Lxir tbaneḍ-d a sidi. Wellah, lukan ẓriɣ dagi ara ken-id-afeɣ, ma yefka-yi-d ubrid ar dagi. Ixzu cciṭan a win. Ih, ya mxixi. Nekkni nettwaqelleq fell-ak. Ad iɛid Rebbi d ṣṣeḥ. Segmi ken-ssneɣ ur ufiɣ iman-iw. Qrib xesreɣ ula d imawlan. Dayen, ayen iɛeddan iɛedda, ula d nekkni yeɛfa Rebbi. Ad iɛid Rebbi d ṣṣeḥ. Anda akka tettedduḍ tura? Kul ass d axeddam, tameddit di la salle de jeu. Ur ttqelliq ara, ula nekkni aql-aɣ. Ncallah, la ken-ttṛaǧuɣ. Qqimet di lehna. Ruḥ di lehna. Ar s leɛqel di la salle. Yak yessarǧun. Ad s-ngerrez tazibba di la salle de sport. Gerrez maḍi. Ayder, amek ay d-qablen imawlan-im azekka? S lferḥ d ameqqran, ladɣa baba. D acu, ur sqelliqet ara iman-nwen fell-aneɣ. Amek tebɣiḍ ad nettqelliq ara iman-nneɣ ɣef uḍeggal-nneɣ Ɛziz? Zgiɣ tenniḍ-iyi s leqder, d ayen i yi-yeǧǧan ad kem-ḥemmleɣ aṭas. Ula d nekk a Ḥebbu. Ssarameɣ ad tdum tayri-nneɣ. Ncallah ya Rebbi. Kcem a yelli. Axir a Nna Ṭawes. Axir a yelli. Ḥacam. Ruḥeɣ ad m-fkeɣ ddwa-inem. Yefka-yi-t-id Yidir ṣṣbeḥ-agi qbel ad yeffeɣ. Iketter xir. Ɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Aha, aql-i yella wacu tebɣiḍ nniḍen ad m-t-id-xedmeɣ. Ur ttsetḥi ara. Nniɣ-as kan, lukan ad yi-tcecfeḍ acebbub-iw, akken ad d-baneɣ azekka cebḥeɣ ma ruḥeɣ ad s-t-xeḍbeɣ i Yidir. Ah ya Nna Ṭawes. Ad m-cucfeɣ, ad m-ssirdeɣ, ad kem-cebbḥeɣ. Ayen tebɣiḍ ad m-t-xedmeɣ. Aql-i dagi. Ad kem-icebbeḥ Rebbi a yelli. Lukan d lebɣi-w nekk, d kemm ay yellan d zzwaǧ-is. Ih, kulci s lmektub. Dayen, iɣli-d akk da. Ncallah ad aɣ-tili d tasaɛdit akk-lli. Ncallah a Rebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Ih, seg ṣṣbeḥ ala kemm d asyaq akked weṣfa. Tessneḍ azekka d tameɣra. Neɣ ahat d albaɛḍ n les ministres ara d-yasen maḍi. Susem kan a mmi, leɛnaya-k ur yi-d-smektay ara. Aql-i ar da. Segmi d-usiɣ ɣur tḥeffat, ur d-sriseɣ ifassen-iw ar ɣur-i, yerna ur d iyi-d-tenni anwa wagi ara d-yasen akka. Azekka mi d-yusa, ur ken-yeɛǧib ara, anef-as ala. D aya i yellan. Di leɛnaya-k a mmi, ur d-ddi deg wawal-iw. Nekkini ur t-yebɣi ara wul-iw, xlaṣ. Akken tebɣiḍ, aql-i yid-m. Ḥaca kečč i izemren ad yi-iɛiwen. Wama baba-k am lḥila, anga terseḍ din. Kemm tenniḍ-d nekk sliɣ-am-d. Aql-i ad ffɣeɣ ɣer berra, ar tameddit. Ruḥ di lehna a mmi. Yak a Layla, ḥwaǧeɣ-kem. Nɛam a Dda Busa. Wa d bon de commande aneggaru. Nxeddem ɣef uzal. Awi-d kan wala acḥal n yisurdiyen. Yerbeḥ. Donc, llan 122 millions 300. Akka tura, ad ruḥeɣ ad n-jebdeɣ ayen i wakal ma d-ixelṣ uzzal-nni. Xaṭer azekka d lǧemɛa. Akka ur nesɛi ara ugur n wuzzal. Ṣṣeḥ. Yella kra n wayen nniḍen i teḥwaǧeḍ a Dda Busa? Uḥwaǧeɣ kan mi nessiwel. D'accord. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. Akken yebɣu yili. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ-kem. A mon frère. Ameɛna gerrez-it, yessuffeɣ-it d abagos. D amelḥan sɣur Rebbi. Maca ṣṣer nnig wannect. Wagi d ayen neẓra, d acu, ilaq ad yi-d-tessufɣeḍ d acebḥan mliḥ. Lhu-d kan deg uxeddim-ik. Ur smeḥsis ara i umeɣbel-ihna. Aql-i lhiɣ-d yid-k. Neɣ tugadeḍ ad k-ḥazeɣ? Ala, ur ugadeɣ ara. Tigi d tiyitwin n xḍubegga waqila. Tufiḍ-tt-id swaswa am win i k-yennan. Tettban kan akka. Ah, qerba, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Ḥemmleɣ mi ara yi-teṭṭfeḍ afus, ḥulfaɣ tḥadreḍ-iyi. Ul-iw Isem-ik iduqqus acḥal ɛzizeḍ a tayri. Ḥemmleɣ mi ara yi-teṭṭfeḍ afus ḥulfaɣ. Azul fell-awen. Ɛeslama baba. Ɛeslama. Waw! Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma, axxam la yettirriq. Daɣen leɛḍam-iw merra tassegrent. Ay, yiwwas i texdem ciṭuḥ, yeffeɣ-as leɛqel. I zik ɛni d taxeddamt i s-d-tessawal? Mini, mini, deg san ṭariqa ad d-neṭqeḍ keččini. A mmi-s n mamma-s. Aha tura, zewǧ-as i Karim ma tetthenniḍ. Surtout ma yewwi-d am yemma-s. Ih, am nettat. L'essentiel, mačči am yelli-s-inna. Mselxir a yemma. Mselxir a mmi, slama-inek. Yettfeǧǧiǧ akk wudem-im a yemma. Ad tettbaneḍ d tamelḥant. Allah ibarek. Yennecraḥ wudem-iw a mmi. Acḥal ay ttraǧuɣ ass icban azekka ad d-yas. Yak nniɣ-am, kul lweqt s lweqt-is. D ṣṣeḥ, meɛna lehlak-agi i helkeɣ yessufɣen leɛqel. Iwacu ad kem-iffeɣ leɛqel? Atan lḥemdullah, ayen akk i tmennaḍ akk tewwḍeḍ ɣur-s. Yak nniɣ-ak, asmi ḥeḍreɣ i lferḥ-ik, ad uɣaleɣ d tilemẓit. Ah, ih, uɣal d tilemẓit. Ayɣer, anwa ur d-iban ara ɣef uqadum-iw? Atan nnecraḥeɣ irkelli, ferḥeɣ. Ṣaḥit a yemma. Ad k-yeḥrez Rebbi a mmi. Atan heggaɣ-ak iceṭṭiḍen-ik i uzekka. Ḥedddeɣ-ten irkelli. Ṣaḥit a yemma. Allô, oui. Lukan ad iẓer baba-k ur d-isawel akka tura, tout de suite yessufeɣ seg uxxam. Ih, din ara iliɣ. Ɛeddi-t. Aya, bonne nuit. Azul a Yidir. Amek, ad tḥireḍ ɛni? Ur ttɛeṭṭileɣ ara, akken kan ara neffɣeɣ. Aya, akka a gma. Aql-i, ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Sawel-as kan. Axir a mademoiselle. Azul fell-ak. Maca ad kem-steqsiɣ? Anɛam. Mačči dagi yezdeɣ Dda Bussaɛd? Anwa Dda Bussaɛd? Atan yesɛa mmi-s qqaren-as Karim, ma d yelli-s txeddem di l'hôpital. Axxam n Amal. D winna swaswa. Ah, atah, d wagi. Ṣaḥḥit a weltma. Dda Fusin. Wa Yidir, anda ayen ufiɣ d anda? A lxeḍb i yi-d-usan. Am win i m-yennan. Awa, ma ur tesɛim iṣurdiyen, ḥṣiɣ ad wen-tt-fken a Ǧamila. Xzu cciṭan-a. Ma nekk nniɣ-ak. Eh, d'accord. Merḥba yes-wen. Ṣaḥa, bye. tenniḍ a yelli? Atan yeqqim ad d-awḍen a yemma. Daya, ǧeɛleɣ caca ad iyi-d-tiniḍ. Ad kemm-theggaḍ neɣ mazal? Ah, dayen heggaɣ. Ihi ad asen-d-theggiḍ lqahwa. Yerbeḥ. Wissen anda akka i yedda ass-agi? Allô. Oui, allô. Ça va? Ça va, ça va. D Yidir i d-tewwi akk yemma-s, akken kan i d-nelḥeq s axxam n Amal. K-yeǧǧ Rebbi kan i d-thedder f Yidir akked Amal. Muqel kan daɣen ar tagi. Daɣen tebdiḍ tisminin. Imi ẓriɣ ttasmeɣ ihi, wacu i d-heddreɣ fell-asen kul ass? Aha, tura, am ass-a di lehna ad d-taweḍ nnuba-nneɣ ula d nekkni. D'accord, akka i teqqareḍ kul ass. Yerbeḥ, yerbeḥ. D'accord, ih. Ruḥ di lehna, ttḥadar iman-im. Ṣaḥ, ur ttḥadar iman-ik. Salut. Ɛeslama-nnek. Ay, Rebbi ḥnin di leɛnaya-k. Sɛyant-kem-id terkabin. Tuḍen cwiya. Amek a Dda Busɛed? Ça va kra? Lḥemdullah, wallah, ça va. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, teḥka-yi-d yelli. Ziɣ d kečč i iduwan axeddam-nni i ɣ-d-iɛellan deg ucantyi. Wagi d lwaǧeb-iw. Yerḥem waldik. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Annaɣ a weltma. Annaɣ tesɛa kuki tura nekkini. Xḍiɣ i jju, xḍiɣ i lgaṭuwat-agi yakk, xḍiɣ i kullec. Awi-d a yelli lqahwa, awi-d. Ɛeslama-nnem. Allah ibarek, Allah ibarek. Ay. Ay lxir, taɣzalt, Rebbi ibarek. Lqed. Tessneḍ ma textireḍ. Ay lxir-iw. Tura, cam dini. Aql-aɣ nusa-d i nesba Rebbi. Nniɣ-as ad aɣ-tefkem yelli-twen Amal, imi Yidir. Acu ad am-d-iniɣ tura, mmi-m-agi ma ixeddem, ma yesɛa kra n ttawil, ma yesɛa axxam. Lxedma. Ussan akka yelli d-yufa ciṭṭaḥ uxeddim. Ulamma lmiti-s meqqer, d ṭṭbib-nni yettpirin. Axxam iǧǧa-yas-d ciṭṭaḥ baba-s n wexxam di tmurt. Ayen aɣ-yejman yella. Ma tettawil i t-ixedmen a yelli d Sidi Rebbi ameɛzuz. Acu ad am-d-iniɣ a weltma? Akken d yelli twalaḍ-tt, twalaḍ ṣṣifa-s, twalaḍ leqraya, lefhama, ula d am-d-iniɣ. Tennum lxir, tennum rrbeḥ. Tamezduɣt n tmurt nekkini ur s-qbileɣ ara. Am d-iniɣ kan tidet, akken qqaren, ttif tidet iqerḥen lekdeb yessefraḥen. Mmi ma s-d-ifk Rebbi, nekk yelli a s-d-ifk Rebbi. S leɛqel a madame, d taqcict i yeẓran ayen yeffɣen fell-as. Ula nekkini d yelli, ẓriɣ acu tt-inefɛen, ẓriɣ acu yeffɣen fell-as. Wala terra sslaḥ-is. Tanemmirt a gma. Teẓriḍ, nekk ɛyiɣ di chômage-agi. Ula d Karim d axeṣṣar ur d-ittban ara. Nniɣ-ak, yuɣal yettugad papa-s. Eǧǧ-it ad ifuḥ, uqjun. Ad ǧǧeɣ ad ifuḥ? Tɣileḍ-d d cedhaɣ, neɣ amek? Nekk ur k-fhimeɣ ara. Telliḍ testeqsayeḍ fell-as, awal aṭas, tura i d-teḥkuḍ annect-agi. C'est normal ad steqsiɣ fell-as. Llan. Ad steqsiɣ kan fell-as. Wellah a gma d ṣṣeḥ. Imi iruḥ Karim-agi. Tebɣiḍ ad k-sɛiɣ lḥal? Akka. Aḥeqq Rebbi ad yeɛṭik ṣṣeḥ. Aṣḥa lehna. Yan, yan, ad nruḥ. Ṭṭixer i wawal. Akken yehwa, tḥeccmeḍ-aneɣ. A taṭemmaɛt. Meɛna sɛa-kem-id wawal tura. Nezwir-kem-id seg waddin ar tɣerɣert. Aha kan, ah, wellah ad as-txellṣeḍ. Ferḥ-itt, fteḥ! Ya Rebbi, aqerru. Ki kan tilifun n wagi? Aya, nettḥewwes fell-as. La, tilifuni. Aql-i wwiɣ tilifun n Yidir-agi. Tura ssawleɣ ad iẓer anwa nekkini. Ẓiḍ-as, ad k-iqewwi Rebbi. Ḥareb Rebbi fell-ak. Acu i kem-yuɣen a Nna Ṭawes? D lxir kan? Acu n lxir a yelli? Ɛemṛ nneḥcameɣ am ass-a. Yerna zdat Yidir, zmaɣ iles. Ayɣer ad tenneḥcameḍ? Ɛla ala nettat i yellan d tameṭṭut? Ẓriɣ. Yaḍen-d Yidir. Ur kem-ittɣiḍ ara Yidir a Nna Ṭawes. Yidir yeɣra, yefhem, yerzen, yerna yesɛa ṣṣifa. D ayagi kan i ttnadint tlawin. Kem-iɛuzz Rebbi a yelli. Lameɛna lukan teẓreḍ. Aqadum-is amek yuɣal mi akken i s-tenna yemma-s ala. Ad Rebbi lukan telli lqaɛa ad tt-tessebleɛ. Aha kan, ayen i yella leṣlaḥ, ad t-id-yawi Rebbi. Teḥcem a Bakki, teḥcem. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Ça va, Karim? Ki wara? I kunwi, ça va? Labas, lḥemdullah. Mačči d acu i ken-cedhaɣ, d-ruḥeɣ ar dagi ar ɣur-wen. Ɣef wacu d-truḥeḍ, ih? Qesdeɣ-ken-id, wakken ad yi-tɛawnem deg yiwet temsalt. Iḥekku-d a gma. Ayen ẓẓayen fell-ak, fessus fell-aneɣ. Kteb kan numéro-yagi. Imi d-tefkiḍ tura numéro-agi? Bab n tilifun-agi, ḥwaǧeɣ ara ad iɛic. Ayen nniḍen, ccɣel-iw. Ulac aɣilif a gma. Agi d tacekkart, akefkuf, aqrab, isurriḍen. Ayen nniḍen d ccɣel-iw. Ad t-mḥuɣ. C'est bon. Akka yella wi d-isawalen. Baba. Baba. Y a pas de problème, meɛna ẓid ṣṣurdi ulac. Ass-agi d lǧemɛa. Ah, d'accord. Swejdeḍ-ten-id. Yerbeḥ. Aql-i ad ruḥeɣ s ṭunubil-ik, ah. Ṣaḥ. Nekk ad ken-ǧǧeɣ. Sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel. Ɣur-wen tanfa deg nemsefham. Pas de problème. Ruḥ di lehna. Iḍ ameggaz. Ad k-ssugur wul-ik. Yella wacu m-d-tenna Amal? Susem kan. Ṭul n yiḍ ur ṭṭiseɣ, ugadeɣ acu txeddem i yiman-is. Akka, lɛar ttuɣaḍen. Ur bnan ara sen-teffeɣ akka. Wissen kan Yidir-nni meskin amek i d as-teḍra. Amek tebɣiḍ ad as-teḍru? Ayen ɛni tǧeɛleḍ ula netta yerbeḥ neɣ amek? Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ur stahlen ara ad sen-teffeɣ akkagi. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ a Meryem? Amek? Axir fell-awen. Ur d-yusi ara Yidir? Taswiɛt-agi tettwaliḍ ahan mazal. Teẓram ɣef wacu? La, ma ẓriɣ. U yerna la ssawaleɣ, tilifun-is yexsi. Di leɛnaya-k a Ṣaleḥ, efk-as tagi i Yidir. Meryem, tili la démission-agi n directeur. Démission? Amal. Nniɣ-ak, iban acu txeddem yid-s. Ya Ṣaleḥ, ugadeɣ fell-as. Ur ttugad a Nna Ṭawes, ur ttugad, ad teḥlu. Yidir, amek? Tefkiḍ-as ddwa-ines, ttnawi ar sbiṭar. Ddwa-ines fkiɣ-as ṣṣbeḥ-agi. A Yidir, a mmi. Anɛam a yemma. Bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ, ad iyi-tɛahdeḍ ad d-tawiḍ a mmi Nabila d zzwaǧ-ik. Nettat ara k-iqeɛden axxam, ara k-iṣeggmen ddunit-ik. Ad kem-ɛahdeɣ a yemma, ala ayagi ad d-yeḍrun. Ad teḥluḍ a Nna Ṭawes, ur ttugad, ad teḥluḍ. A Nna Ṭawes. A Yidir. A Yidir. A Nna Ṭawes. A Nna Ṭawes. A Nna Ṭawes, maɣef teǧǧiḍ-iyi? A mmi, teǧǧiḍ-iyi. Ur ttugad a Yidir, ur ttugad. Ya Rebbi, teǧǧa-yak-d lbaraka. Mselxir. Labas. Slama. D lxir i d-yecqan? Wwiɣ-ak-d ass-agi, ɣas ur yessefraḥ ara, lwaǧeb fell-i ad ak-t-id-iniɣ. Anwa? Anwa d-nemsa? Anwa amkan? Acu? Acu yeḍran akka? Acu yuɣen mmi? Meɛna ad nesfayel-itt. Umeɛna ur iban acu aɣ-yettarǧu, ur iban anda ara neddu, ur iban acu ara yeḍru. Iwi. I ixeddem chômage. Iqaṭel ṛṛuḥ win tṛuḥ. Umeɛna twar tiyita ubujad. Tefkiḍ-as tiyita, sidi ɣas mi teṭṭerḍeq. Ahat yemmut, ur iban amek teḍra yid-s. I d-iqqar wul-iw ad ruḥeɣ ɣer la police, ad sen-iniɣ nekk i tt-ixedmen. D ayen kan. Zemreɣ ad qqimeɣ akkagi. Ṣṣber kan i yelhan a gma. Yak teẓriḍ ar dagi akk la netteddu. Wwiɣ-ak-d lamana. Amal i k-tt-id-yefkan. Ad k-ǧǧeɣ ihi di lehna. A Yidir, a win ḥemmleɣ, a win ɛzizen fell-i. Ur umineɣ ara s lefraq-agi d-yeḍru. Lameɛna ad ak-d-galleɣ, ar tudert-inek ur teffiɣ deg wul-iw. Mi ara m-zwareɣ ara refdeɣ deg urebbi-w, s yisem-ik a Yidir ad s-in-ssawleɣ. Akken tayri-nneɣ ad tidir i lebda. Xas bɣan ad nɣen deg-s aḥulfu. A gma leɛnaya-k, muqel kan anga zemreɣ ad afeɣ ṭṭbib-agi. Lbiru-inu a Malika. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi tura nruḥ ɣer ṭṭbib. Kečč i Docteur Aycu n Yidir? Ax tabrat-agi tettuceggeɛ-d ar ɣur-k. Ay a mmi, semmeḥ-iyi ma yella kra k-xedmeɣ. Wali Rebbi ma isemmeḥ-am. Ma nekk si lǧiha-w semḥeɣ-am. Neɣ ma semḥeɣ i yelli-m umi tesruḥeḍ akk ddunit-is. Lukan am tura, aql-i fkiɣ-ak-tt. Ha-tt-an Amal. Iya, a yelli. Tura ad weṣṣiɣ. Ini-d ad xedmeɣ. Iya, tebɛet-iyi-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a mmi. Merḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tusam. Amal, ɛeddi-d kan s inebgawen. Atta tmeṭṭut-iw. Wagi d Yidir, lǧar-inu ajdid, tagi mi d-hedreɣ. Azul. Tagi d tameṭṭut-is Nabila. Ça va? Merḥba yes-wen. Wagi d Yidir, d mmi. Tagi d yelli Amal. Allah ibarek, ad tt-iḥrez Rebbi. Ɛeddi ad teqqimem tura, lɛeslama-nwen.